Ngwe ha jwale re na le ntate ha go tlo gona ntate mang ho tswa kae le hore na ena tsa senena la ka jeno ho pelo e ja serati ke eng ya tshela no tshela ba ke ntate mang ntate mahao kwa matike mo gene o motho wa moreneng kwana a tira tela ba gane bo holo ha o pinyane pe jwale he ntate mahao o bolelle hore na ke eng seo behang lenaneo la pelo e ja serati o bewa ke eng lenaneo la pelo e ja serati ntse ya mona ke hobane ka nnete ke hloka mo lekane eo ke phelang le yena ke batla motho a hore ka kgolwa ke ka seemo hore na o mo tshwana kapa o mo sehla fela ha fela a le ka sebopeho seno mohlomong e motho a simolele haholo a be hantle ka seemo ebe motho a mohlomong a na le bana ba bakae ha o so thola ba le mong kapo ba bararo bonyane kapo ba bakae ebe motho a na le bana ba bakae bonyane bana mohlomong le haebe a ka ba le ngwana a le mong ebe ngwana ya sobeletsellelo haholo ya sobeletsellelo haholo wena na o kile wa nyala ne o kile wa nyala mme ho hang ha ke so ka te nyala ka nnete te tempa phela tile ka ba le yona te ka kgona ke ka ntle ka mona oh no ntse na bathunyana ka balo gale bibele ba se sa tsebe na ka nnete tse ba ngwana ena o na le ena ne o na le ngwana ande ha tena yana ho hang ha dilemo tsa hao di ka ntate mahao 31 jwale o batla bonyane motho a le mo di kae ka kgona bo 28 bo 29 okay ebe motho wa sebopeo se feng ko ha ke sebopeo ke batla ho utlwa hore na o batla motho mo tla re ba mabua holo e mo tla re enwa o etsa tjena kapo ke motho wa pelo e tjena kapo ke motho wa bohale kapo jwalo bona batla motho wa jwang te batla motho a kgonang ho hlompha haholo hape e be motho ya itshwereng hantle ka lapeng haholoholo ke hloka motho eo leng hore a ka ngutlwa ha te batla ho ya bo tireteng le yena hobane ke motho wa terete haholo terete ya pholoho motho ho hang ha te kgone ho lofa terete hobane tsela terete ya mofuta ono mme ke batla ha se ka sokodisa ha re ya ntlong ya modimo hobane ke hona moo sebeletsi bohle hona teng moo baena kapa bona wa modimo ba ntshepetseng ho etsa mosebetsi ohle ka mono ka tshebeletso e sentse go lokiseditse mme ke tshepa hore he ntho tsa hao le mme ditaba tsa hao le mme di tla tsamaya hantle ke tshepa go hlile go tla o tataisa tsamaelo yena le ke re ke mmo ke a leboha ntate mohi he re tlo utlwa hore na mme na o re ke mme mang o tswa kae le gona yena o lebeletse ntse sena ka jeno nang la pelo ja serati mohi ha jwale re na le mme ha re utlwa na mme ke mme mang o tswa kae le gona yena se sena ka jeno o lebeletse nang la pelo ja serati le dumela dumela mme ke a phela ke tse wena ke a o sika po ke mme ke a utse ke a utse mang ke a utse Nthabeleng o tswa kae ha tsolo mo di ka se Nthabeleng 26 o kilanyalo a ke sonyalo ho ha
ngwana ke ile ba teng mare ha sa le tjhe taba tsa ntate bodimo ha sa le a ko mpolelle hetse sena ka jeno wena na o bewa ke lenano la pele ja serati lenaneo la pele ya serati ke bewa ka taba ke hloka motho ha sera sa tseba na o batlang ke batla ntate a sa tseba na o batlang ke batla motho a tlo bapala kapo ke batla motho a serase o so o mpolella go sontse o le ready for lenyalo ya mme ka nneteng ke tlile mona ke ikemiseditse haholo o batla motho wa mofuta o feng ntle le hore o batla motho wa serious but o batla motho a jwang a wa boleng bo feng motho a kore e motla nna ke batla ntate hlileng e le ntate a tisang ka hanong kapo motho wa bonolo kapo ke batla motho wa tjena o batla motho wa jwang ke batla ntate e ska ba motho a bonolo haholo a tsaya motho a ntate a sa le bonolo haholo o tloetsa mme a monyolosa la ntho engwe le engwe go ke batla motho a hantle fela ka ne se ka motho a bohale bonyane e be ha e ba kilanyala a gwane le motho wa hae ho nepaitse kapo o batla motho wa sokanyala ho hang kapo o batla motho a nang le bana kapo a senang bana o nepaitse kapo ke batla motho ne ke la ka tsa ke nka fumana motho a sonyale ba le nna ke so fihlisa tabeng tsa bolenyalo fela tjhe ha e fela motho a ikemiseditseng ka nnete ha ke nane na le bothata ngwana ka ba le yena kapa ba ska feta bobedi o motho a ratang kereke mme ke rata kereke haholo o kena kereke ke kena kereke pholoso I can't ashe ke tshepa hore ntate go lokiseditseng ena senela ka jeno wena le yena le tla utlwana ke tshepa o hlile tla tshwarana ka matsoho hlile le kereke mmoho ka nnete ha na chance tshwarana ka matsoho le ke ha kana chance ga ka tshwarana ka matsoho ne ke re jo jwale taba tshedi le mahlonolo le lo dula fatshe hele ntate le be dijong mmoho ke tshepa hore ntho e lengwe tla tsamaya hantle morena modimo tla le hlona le fatshe ke le bona mohi etsa hore o se fetohe re tlo bona hona mme le ntate ha ba dutse ba ja mmoho ba buisana na taba tsa bona tla le bisa kae ka ntate o phela ba ke a phela ke tsela ya phela ke phela ka maha tirele buile maha ke kwa matsie morene twa kae matsie morene matsieng yana ke dula pela la pela morena mo yana ke bile ke sebetsa hona mo la pela motloteng tintse ke dula mo pela tita mosebetsi wa temo ya dijalo yana jwale ke motho ya pholositseng kana tekate ya pholoso a se mpodisi wa God Lesotho yana jwale ke motho ya danga a ya tekateng haholo sonta jwalo le nako ya ditshebeletso ntate nna lebitso la ka ke Nthabele Ntumo ke hlahatso ke dula teng ke heso nna hona jwale ha jwale ntse ke sa sebetse fela tjhe ke motho a kgona ho itshebetsa ka matsoho ke rekise nne le nna tjhe ke pholositswe ke na ke ya pholoso ha ke tsebe na ebe ha ka itlhalosa haholo ka ba le dipotso report teng ha hona bothata ke kopa ho botsana ntate o le ngodi kae ke le modi 31 okay tsa ka ke modi 26 ha ke na ngwana ke ile ka ba lena mara ona hlokala a sala mmena ho wena e ka ba bana ba teng ka bote na ha te spoka te ba le yena ho ha ile a le botse ho hang wena
hobane ha tere hore motho wa ntate a be le ngwana ke ha o na le motho a dulang le yena. ntate. Jwale ha ka ba ka ba le motho a dulang le yena ke ka lebaka le sa kang ka ba le ngwana. Okay, ntate. Taba tsa ho ja utlwana di hlakile. Ntate wena o no hloka motho a jwang? Ne ke kopa o hlalose rona bonyana o no rata motho a jwang? O ka kgotsofala ha o ka fumana motho a jwang? Motho ya jwang? So motho e ke mo hlokang haholo ho tlo dula le yena ke batla motho ya hlomphang haholo ka lapeng. Ya senang setswalle haholo le batho haholo. O etsa sekgotsi jwalo. Ntho tse ntse jwalo. Hore ya sa tjhatelweng haholo nako e kgolo. So hape ke batla motho e leng hore ha ke ya tshebeletsong ka Sontaha ebe re dumellana hore re ya tshebeletsong ha mmoho. Hore ho utlwane le yena ka ntho e nngwe le nngwe eo e leng ya rona ya bophelo. Ho utlwane le yena. Hore na mohlomong tere ntho e nngwe le nngwe nkare ke ya hore mohlomong ke thabetse ho kopa tere hore ha tere tereteng ka tsatsi lena o tla utlwa mohlomong ha eba o wa sala ke tla utlwa le teng hore wa sala. Hape dintho tse ding tse ngata tsa ha se re le ha mmoho ke batla hore re eletsane ho utlwane ha re eletsana jwalo diphelong. Ntate. Ke kopa ho botsana o motho a jwang? Mohlala ka nako e nngwe ha wa theohela. Ha wa ya mosebetsing. Bophelong mo. Hore nako ya hao bophelong mona kore nna hate motho wa bakgotsi haholo. O ka mpa wa mfumana lapeng ha moruti wa ka fela le hona teng moo ke fumanehang teng ke tloha lapeng mo dulang. Hape hate motho ya nwang jwala ya tsamayang mokgatlo. Kore ke motho ya jwalo fela a hantle a itulelang lapeng ha hao. Ha o sena mo ileng o dutse fela o ka mpa wa ya bo ha moruti wa hao ha hona ntho tse ding. Ke utlwa hangata bo ntate ba bangata ya bo bolong. Ka mo dulang. Dula ka ha ke dipuletse ho tswa moo hana mo tiang nka mpa ka tswa fela ntlong ya bo shopong kapa ho haswa ke moya fela ka go kgutla kae. So mohlala fela pela mona mo dulang ha ke tsela pela borena ka pela mo dulang ha o tshela bila skontiri fela ke se le masole ke metswalle wala metswalle ya ka mo di thatela teng. Ba dula pela ka mo le tsa tshaka mo le tsa kgutla fela ke kgutlela ho tswa mo le tsa ka ha tate moruti wa ka ke thatela teng ke a go. Okay ntate. Bo sister wa ka ke mo sister ke nana teng ke ba phusitseng ba ratang bona jo so wa tshabang tete modimo how so cool o ka kgahlwa ke mo ntse ke na teng na utse ke na kae wa tseba le ba kala ka tse hore ha te tla qetella nna ke ba mona ho bua nnete ke na le nako ha te tsebe le motse kae mohlomong tere le motse hlano ke batla molekane ka hara diterete yona ena e tseleng ho yona ha motho a gola na le teng ke a bitswa ke kopanywa le yena jwale re bua ditaba re le babedi ke tla ba fa ba ruti dikarabo ka morao so fo fihle moo he e leng hore ke fihle moo e leng hore ka nnete
bona batho bano hangata ha ntse ke kopanya le bona ba se ba itshola tabeng ba bontsha hore ha ba rate ho itlama ba bang ka nnete bene ba nyamela fela ba mphotsa ye be he ke mona mo qetelong ya letsatsi tsetelang ke nka kgato ya ho tla sebateng sena e le hobane ke ile ka elellwa hore mohlomong sebateng sena nka nna ka atleha ho fumana mokgwa ono o tlo hlokang hangata nna ke motho a shebellang TV tsa di bona dintho tsa mona ha di etswa hona ho sebetswa jwang di dula di shebelle semta se le se tsa e shebella mono TV tsa hona ho etswa jwale ya ka ketella ha di ipetse mona ha di tlo bona hore na ile nka se fumane motho na sebatleng sena ke tlileng ho sona bo o se ba hantle ba re bane ba sa kgotsofalle ha o so ba botsa boholo ho hang bona ba sa nate taba kapo ba sa ya bontsha bona ho hang ha ba mono ka taba tsa ba re ba ka lo ka taba tsa ka ba ba buta mo rutu ha tse ka nnete nna ha ke dinela le taba tsa motho ke kopa fela hore ke ska ba taba rona e ska ba ya tsela pele ile wa namela be mo rutu ya motho wena ha sa se taba eno ya hae morao fa ke go hangata pholoso mona o thwe motho ha batla molekana mo kopa ntate modimo le mohlo mo tla magabela ka togo ke taba e tsebang yo ke la ka ile ka mohlomo go rapela ntate modimo ke hloka molekana a tswang ho wena is ne ke re wena ha ntse o phoqeha jwalo ke mo ke pholoso hangata ke ka kentse di ho thwa o le brother o hloka molekana kapa o le sister mo kopa ntate modimo kapa yo ha o etsebe wa rapela ntate modimo ke hloka molekana a jwang a tjena ye mohlo mo ntate modimo o tla rabela ka togo ke ntho e tsebang eo o kile ka ile ka yona ke ntho tse tebang a tseba nebile nna ke kgona ho fasta bo matsatsi a 17 rapella yona ntho ha o fasta ha o je letho kapa ona metsi fela ke fumana motho a jwang like una metsi fela ha o je ha o etse letho o fasta ka tsela ha dijo ha o di ha o le fasting ha o je apole ha o je drinki ha o tea ha o je papa ha o no le serious everything ha o je ho ha no 17 days wala ka o tore ke la pile mo teng o etsa ona metsi fela una metsi fela metsi a hlatsile ka senang tse ga sena le metsi hanta le ba e le hore nketa se ha go sa je bosiu a ja matsatsi a 17 masibu le matshega teng ka o fela tshega le jale nna wa nana ke itlhabisa ba nna wa ta motho a itlhabisang jalo ka nna je bo mo itlhabisona na bana na ke itlhabisitse ba bo masale di makeup manala na motho a balo ke motho ka mothela nna nka mo kgotsofalla motho wa jwalo ha tena bothata ka tsela yeo yana itlhophang ka yona ha ona bothata jale se bona ka nna ka nkgotsofalla tsela e o shebileng ka ona ke utlwa ke kgotsofetse hore o ka ba molemong hore ke fumane wena ebe keng kgahlwe keng monyane hona mo kgahlwe ke penyeletse hona teng ke kgahlwa haholo ke tsela ena ya eo o itlhophang ka yona fela ke go tsa mohlopho mo na ke tšhelete e ngata ba nyetswang ha se ke ka entate mphe tšhelete ke kopa tšhelete ko kenya manala kae ke ke ba le bothata ba hore tabe ba le teng ke ke ga ke senya tšhelete
nna ntse se bile bothata ha o batla ho ipatela ntho tsa mofuta o jwalo o itlhopha hantle fela ho se bile bothata ha ba netse motho wa ntate ebile setse ke sebetsa motho wa mme ha le teng ka lapeng ke yena eo ha ke thola mokgolo wa ka wa mosebetsi to behang ho mme ebe yena a bona na o etsa dintho jwang hape ebile ke a mo sheba gona dintho tseo tsela eo a sebedisang tjhelete ka ona na e maemong a nepahetseng kapa tjhelete yona ke e beha ho wena la o le mme wa bona na o etsa jwang o sheba dintho tsa ka tlung hona ho hlokahala eng le sebateng sa hao le sebateng sa dintho tse ding tse itseng ha ke be le bothata ho hang jwale ha ke tsebe he hore na wena o hantle ka taba tseno tse se di beile na wena di tshweba nna kgwaya ka ke mona mo bo sibantse ba gore ntho e nngwe o so ipotsa wena e be keng haholo batho ba kenang tjeka ke le wena ka nnete ka buta a hlakileng ga ta morena jeso e be molato kwana mo bua ke se ke sa hlakeleng e be molato ha ke tsebe na ke ntho e le nna ke tla e bona hang kapo ke tla e bona nako e ntseng wa ke sa tsena e be ke ko baneng taba ya tereteng nene ya go nna kopa le bo sister wo si ka makgetlo le sa mohlano o ntse o bua ka taba ena tsena tsa manyalo empa ba sa utlwisise ko ka makgetlo a mangata o kaofela bona ba utlwisisa o bua ke sa utlwinabe se sa la bang ha motho wa ikgethela gona o batla motho a jwang ha batla motho a jwang ba bona te rona ha bo rona ho jwang re hote jwang malapeng a bo rona ntho tse le rona re phela jwang re ka la ke ba nyata dintho tse itseng tsa maemo a rona a bophelo ka nako engwe o tla ba re eno ha na koloi ha te mo batho fela o a sebetsa ka nako engwe yana o tla ba re ntlo ya bo e tjena ha te mo batho ba kgetha tsona dintho tseo tse ba di kgethang tane taba nne ba sa etse hantle fela ha o ba ngola ka fasta ba botsa ntate modimo hobane ntho tse ding o ka ipotsa go hlomo e ka nna ko bana o sa botsa ntate modimo mo himele ntate ba bile dijong mmoho ha go tlo gore na ho ya ka ntate ena o bone taba tsa hae le medisa mai le jwang ntate ba le file dijo tse jwang se meditse hantle wa tseba dijo ne di le jwang dijo re jele hantle haholo jwale mmena a ko mpolelle he mme o bona ka wena taba tsa hae le ena di tsamaile jwang di tsamaile hantle tseba ha tsa utlwa e ka bona le bothata ka nna ena le nna ha tsena bothata ka ho bua nnete ke mo kgotsofaletse motho wa jwalo bona le hantle haholo bule ha a pere fela wa bona hore le mose fela ha a ka kgona hore ha le mose a shebahale hantle nna ke motho o bona ka le tla tshwana ka matsoho le kerekeng mo le ka kerekeng le ya nna ka nnete se wa bonahala hore ha ka ntise kore nka se re ha tsamaya ho tsamaya le yena e be tsa bathabile ko wa bonahala hore eno nka tsamaya le yena ka ya hohle fela motho wa tsamaya ka yena ka nnete o hantle haholo jwale he haiba ha taba tsa lona di loka wena tsa hae le yena di loka o bona ka ke motho ka wa batlang hore o phele le yena mohlomong ebe mofumadi wa hao ka moso o ka batla mo nyala ka leng la matsatsi ya mme ho jwale ka nnete teng ne ke batla ho bela ke taba tse monate ka mantswe a mang o kgotsofetse haholo ke a le bona tla kgotsofetse o tlo utlwana mmena o tla beya jwang bile dijong le ntate be bona ka taba tsa hao di tsamaile jwang le ntate taba tsa hao di tsamaile hantle ka nnete ke rata le taba wa ntate o pholositswe empa ke na le kgao kae kae ka ntse ntate kgao e bakwa ke kgao ya ka ke mona magi o kopile bo sister gola ba isa mohlano ba ntse ba hanana taba hae gore ka ipotsa gore ya ntshosa gore na ebe ke eng kana kana na e bo sibana ba ne ba sa batla ke empa
ha a wena ntate empa ke motho o mo ratileng kapo ona tse o batla mohlomong le o kolo mo tseba le tsebane kapo o batla hantle hona tje nka lakatsa mo tseba matla e hlentse ke na le kgwabo hona tje rona re le pelo e ja Serati o batla re tseba mme ka nnete ke kopane le mpatlisi Ui he ho bile jwale se sena ka jeno lenaneong la hao la pelo e ja Serati ntse go gopola he le wena ntse le bonyetleng wa hore o ka tla lenanong lena ka hore o tshwara ka mohala kapo o ye Facebook page ya rona o ye ka man ka inbox o lahlele molaetsa o re kope hore o batlele motho ya ne e saleng o mo batla kapo ya di-office tsa rona LNBS kapo go tshware ka mohala rona ra tla itse ka hohle o bona hore o fa lerato la pelo ya hao ntse go bola lenanong le tla sonta se seng ka hora ya borobong bosiu le phetho hape la bobedi hoseng ka hora ya borobong le phetho hape ka sonta motsheare ha hora ya pele o tlile ka metso e 30 ke re ba file mona pila re ha ebe khotsa ho pelo e ja Serati gets a partner